King made the announcement on the 27th of January. No one can change that. No political party can change that. And no person, despite their feelings about me, can change that. Iinkokeli zomthonyama KwaZulu-Natal zixhasa ngokusesikweni ukuchongwa kukaNkosi Thulasizwe Buthelezi njengenkulumbuso entsha yesizwe samaZulu. Uswelekile uGqirha Mutsuku Pheko nowayeyinkokheli ye-PAC eneminyaka engama-93 namhlanje. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje, andambi ndodwa, ndihamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Indlu yakwaButhelezi yaseMcakwini eBabanango kumantla ephondo laKwaZulu-Natal namhlanje ibibambe umsitho okwamkela ukuchongwa kukaNkosi Thulasizwe Buthelezi njengenkulumbuso yesizwe samaZulu. Lo kaButhelezi wachongelwa kwesi sikhundla nguKumkani uMisuzulu kaZwelithini ngoJanuwari walo nyaka ngethuba kwakubanjwe umsitho okukhumbula idabi laseSandlwana. Ukanti uNkosi Thulasizwe Buthelezi uthi abo bangahambisaniyo nokuchongwa kwakhe kwesi sikhundla akukho nto banokuyenza kuba akazibekanga, ubekwe nguKumkani uMisuzulu kaZwelithini. Lo msitho ubuzinyaswe ngabantwana bomgquba, abantwana basendlunkulu kwakunye nesizwe sakwaButhelezi siphela. Injongo yawo ke ibikukwamkela ukuchongwa kukaMnumzana Thulasizwe Buthelezi njengenkulumbuso yesizwe samaZulu. Ukuchongwa kwakhe ke kwesi sikhundla kwashiya izimvo zibethabethana. Kambe ke iqela le-ANC kweli phondo lalibeka latsola elokuba kumgaqo-siseko weli lizwe asikho isikhundla senkulumbuso yesizwe samaZulu. The King made the announcement on the 27th of January. No one can change that. No political party can change that. And no person, despite their feelings about me, can change that. But what is important is for me to be humble and to work hand in hand with Amakhosi so that the Zulu kingdom develops. Umnumzana Thulasizwe Buthelezi ukwavakalise ukuba babila besoma noKumkani uMisuzulu kaZwelithini ukuqinisekisa ukuba azala amathokazi amaphulo okudala ingqesho ingakumbi kubantu abatsha kweli phondo. Isilo siqale ngokuthi sibuyele esihlalweni seNgonyama Trust ukuze siyisingathele isikhwama esihlose ngakho ukuthi ikakhulukazi abantu abasha bakwaZulu bakwazi ukuhlomula ngemfundazwe, bekwazi ukuqeqeshwa ikakhulukazi kwezolimo. Uthambisile ke ukuba uza kuthatha apho ashiye khona ongasekhoyo umntwana wakwaPhindangene ukubuyisela isidima sobukumkani bamaZulu. Esingakwenza ukubambelela ey'mfundisweni zomntwana wakwaPhindangene, njengoba ngichazile ukuthi konke esikwaziyo sikufundiswe wuye umntwana. Ngakho ngibona ukuthi nami ngizoqhubeka lapho ukuthi ubukhosi bukwazi ukuhlonipheka, indlunkulu ikwazi ukuthi ihlonipheke, nesilo emsebenzini yaso sonke ikwazi ukuthi iye phambili. Umnumzana Buthelezi uthi uyaluqonda uxanduva oluphezu kwamagxa wakhe kwaye uza kwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba uyiphatha ngobunono imiba yobukhosi neyesizwe samaZulu. Akasekho emhlabeni wayesakuba ngumongameli wombutho i-PAC nowayesakuba lilungu lepalamente, umbhali weencwadi nesithwalandwe uGqirha Mutsuku Pheko. UPheko ubhubhe eneminyaka engama-93 ubudala. Ongasekhoyo uGqirha Mutsuku Pheko wayebalasele kumlo ochasene nocalucalulo, esebenzisa iqonga lakhe ukufundisa nokukhuthaza abanye ukuba balwe nokungabikho kobulungisa kweli. Igalelo lakhe kwi-PAC liyakuhlala likhunjulwa kwaye libhiyozelwa ngabo baqhubeka besilwela umakulinganwe. Eli qala lazalwa ngomhla we-13 kuNovemba ngonyaka ka-1933. Ukusukela ngo-1960, uGqirha Pheko wayelilungu le-Pan Africanist Congress of Azania neyaziwa njenge-PAC, kwaye usebenze kwizikhundla ezahlukeneyo eziquka umququzeleli, usihlalo wesebe, ummeli welizwe kunye nelungu lepalamente. UPheko usebenze njengommeli we-PAC kwizizwe ezimanyeneyo eNew York naseGeneva, ngaphezu kokusebenza e-UK. UPheko bengumongameli we-PAC eMzantsi Afrika de kwango-2008. Ebekwangumseki weyunivesithi yaseDaystar eKenya, eyona yunivesithi inkulu yenkululeko eAfrika. UPheko ukwangumsunguli kunye nosihlalo weToloho Development Association eMzantsi Afrika, neligama elithetha inkululeko ngolwimi lwesiSuthu, nekwayitrust ekhuthaza uphando lolwazi lwemveli kwabantu baseAfrika. UPheko une-BA kwiDyunivesithi yoMzantsi Afrika, iUNISA ngamafutshane, apho aphumelele izifundo zepolitiki kwinzululwazi yezopolitiko kunye nenzululwazi yezobulungisa, ekwafunda nesosiyoloji nembali. IUNISA imonge uPheko ngovimba ogcina imisebenzi yakhe emininzi. UPheko ukwanesidanga somthetho kwiYunivesithi yaseZambia kunye nesidanga seMasters kumthetho wehlabathi kwiYunivesithi yaseLondon. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje umdlali wangasemva weKaizer Chiefs Luke Don Fliers. Inkonzo yomngcwabo yakhe ibibanjelwe kwinkonzo yamapostile eTafelsig eKapa. Lo mdlali webhola beseze ngobuso elizweni usutywe kukufa eneminyaka engama-24 ubudala ngethuba ephangwa isithuthi sakhe kwindawo yokwetha amafutha eHoneydew eRhawutini ekuqaleni kwale nyanga. Kanti sele kubanjwa abarhanelwa abathandathu ngokwayamene nokubulawa kukaFliers kwayizolo bebevele ityeli lesibini kwinkundla kamantyi yaseRoodepoort. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele uphinde watyelela iphondo laseNtshona Koloni namhlanje nalapho abambe imbizo kunye nabahlali baseGugulethu. Le mbizo injongo zayo kukuzama ukuqinisa ubambiswano nokhuseleko lwasekuhlaleni nanjengoko esi sixeko sinolwaphulomthetho oluphezulu. Iphondo laseNtshona Koloni oko lisematheni kutshanje ngenxa yolwaphulomthetho oluquba kwiilokishi kwaye abantu badutyulwa babulawe mihla le. Ngenxa yezi ziganeko, umphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele ubambe imbizo namhlanje eGugulethu. Le mbizo ilandela emva kwembizo ebibanjwe kwiveki ephelileyo kwiCape Flats. Namhlanje abahlali baseGugulethu bathe thaca izikhalazo zabo kumphathiswa. When kungcwatywa igintsa kunetendency yoba kudutyulwe pha. And it's normal. The same guns are killing our people. You want to eradicate guns, but when kugcwatywa igintsa, why ningayi pha niyothatha laa mipu? Yiphi mechanism eniyisebenzisayo to interrogate, and which mechanism are you using to make sure you employ and recruit a more appropriate and community-ready servant? Umaniqasha, right? Asiwabheka amapholisa ethu, amaningi anemikhala, ngeke angijaha ngibambe. Okwesibili, angikhuluma iqiniso, ngisentshisa asibuke i-physical indlela abayiyona. Sihleli kabuhlungu, Minister, into ekuthiwa yi-extortion, and sihlelise kabuhlungu kakhulu. Noba kukho iiprojekthi ekuhlaleni zixoxwe ejele, zingakwazi ukwenzeka iiprojekthi ekuhlaleni bengavisisani bona kwenzeka ntoni, ithi iqala ithenda iqala ejele, okwenzeka ntoni, Minister? Sisengxakini ke singabahlali ngenxa yaloo nto. Umphathiswa umnumzana Bheki Cele uthi abahlali mabangaqhankqalazi xa oonqevu bebanjwa. Angazi ukuthi ibuphi lobu bugebengu obuzophela uma kuboshwa umuntu onjengobhara bese nina niyamasha nithi akakhishwe. Hayi, musanungunuza. Musanungunuza kwamasha nini. Nginayo leyo clip mhlambe ngicula la nithi cele khipha ubhara, cele khipha ubhara. Ukanti uphinde wabongoza abasemagunyeni eKapa ukuba babambe imigulukudu edubula emingcwabeni xa kungcwatywa oogxa babo. Provincial Commission, nawe Station Commission, anisinike abantu abadubula ibhamu emngcwabeni. Sinawo ama-unit angadila naloo nto. Manizwa nje kuthiwa sinilethele i-NIU, akekho yophuma. Abahlali bathi baphila phantsi koloyiko kwaye amapolisa awancedisani nabo. Ukuqhwalela kohanjiso lweenkonzo kwisixeko saseRhawutini kubangela ixhala kwimibutho yasekuhlaleni, ingakumbi umba wokunqongophala kwamanzi. Kwilinge lokuzama ukuza nesisombululo, umfelandawonye imibutho yasekuhlaleni iJohannesburg Crisis Alliance usingathe intlanganiso yokuxoxa nabahlali eBrixton ngemiba ephathelene nokuziswa kweenkonzo ezingundoqo eluntwini eRhawutini namhlanje. Bakhala ngokuqhwalela kokuhanjiswa kweenkonzo abahlali kwimimandla yesixeko saseRhawutini. Owona mngeni bajongene nawo kukunqongophala kwamanzi. We've seen service delivery declining in this area. As we talk now, parts of this ward 58, that's Crosby, Mayfair West, have a serious water problem. And we have engaged with senior officials of Joburg Water, and we just don't seem to be winning here. Umnumzana Dada Murero ojongene nezezimali kulo masipala uthi ikhona imingeni engunobangela wokuguga kweziseko zophuhliso, yaye akho namanyathelo asele bewathabathile ukujongana ngqo nale nyewe. There are challenges in terms of the decaying of our infrastructure, and we are taking action to try and address. And part of what we are doing, one, we are creating an infrastructure fund so that there are savings that we make and we can be able to save money focused on infrastructure. Two, we are also raising money from the international financial institutions to help us to close the gap. We have already approached, amongst others, the French Development Bank. Kambe ugqirha Ferial Adam wenkampani WaterCan uthi ininzi inkcitho-mali kwisixeko saseRhawutini. We're saying let's unpack where all the funding. Let's look at how they're spending the funding, and let's actually find the money that's needed. So, for example, they got a loan from the World Bank subsidiary body, IFC, for $100 million. Then we've got money being spent on VIPs. That's going to come to about 3 million a year. Let's use that to actually protect our water resource, because they talk about vandalism, they talk about theft. Let's try and increase security around the infrastructure. Abahlali abaxolanga nakancikane yaye basenemibuzo kunempendulo emva kwale ngxoxo. Inkokheli yeDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen uvakalise ukuba umbutho wakhe nguwo kuphela onezicwangciso ezizizo neza kuphucula ubomi babemi boMzantsi Afrika. Umile kwelokuba ngumbutho wakhe kuphela oza kusiphula neengcambu buqhophololo ze unikezele ngeenkonzo ezingundoqo eluntwini. USteenhuisen ukuthethe oku ngethuba egaya inkxaso yonyulo kwagungqa emalahleni eMpumalanga namhlanje. Indzawo i-Extension 16 kwaguqa emalahleni imlenye tindzawo letikhungethwa tinkinga eMpumalanga. Takhamuti talapha kudzingeka kutsi tihambe umgamu lomudze kuze titfole emanti lahlantekile. Labanye balabo labahlala kule ndzawo batsi balilindze ngalabovu lukhetfo lolutako njengoba banelitsemba kutsi lutawuletsa tingucuko. Sidinga imisebenzi, sidinga amanzi, nje izinto zishintshe, stop i-corruption nama-nepotism, into eziningi nje zishintshe eMzansi. Umholi welicembu le-DA John Steenhuisen uthethe umkhankaso waleli cembu lakhe wawumikisa kule ndzawo lapho akhulumisene khona netakhamuti. Wetsembise ukuthi hulumende welicembu le-DA utawuletsa tingucuko emphakathini. But we've got a chance. We've got a chance on the 29th of May to get a new government that does care about us, that makes our communities safe, that makes our cost of living easier, that makes our lives better. Steenhuisen uphindze wagcizelela kutsi licembu le-DA liphethe onke emachinga ekulwa nebugebengu. Let's get a specialized court so that we can make sure that when we catch these criminals, we can process them quickly so we can get them into jail quickly. Emalunga e-DA athi lo mlayeto lophuma kumholi wabo uvakala kahle kakhulu. A lot of young people in my community struggle finding work, and hearing what now the DA leader has said today, it is really enlightening, and it gives me hope as a young person in this country that I will see change in my lifetime. Umholi welicembu le-DA John Steenhuisen uthembise abantu baseMpumalanga kutsi leli cembu lakhe litatigcina tonke tetsembiso uma liniketwa emandla ekubusa hulumende walapha eMpumalanga. Uthi-ke loku sekuvele kubonakele lapho baphethe khona lokusifundza sase-Western Cape. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotiletselwa yi-Newsroom Africa, nginguMweli Masilela emalahleni eMpumalanga. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni uqalise iphulo lokwakha le dolophu ngokutsha ngokuthi amisele imithetho engqingqwa kamasipala emayilandelwe luluntu noosomashishini. Eli phulo lizawuvula amathuba engqesho lisiphule neengcambu lwaphulomthetho olukhatshwa kukuthengiswa kweziyobisi. Intatheli elijelo uNtsikinoyiya yanaba. Idolophu yaseMthatha ibifudula ilikomkhulu leedolophu ezingama-26 ezikwimpuma yeMpuma Koloni. Kodwa ulwaphulomthetho olugabadeleyo lwayijika yangumqolomba wolwaphulomthetho ngokuthi kutshiswe izakhiwo. Amapolisa ngoku ayajikeleza avumbulule inyambalala eziyobisi, izikhali nezinye. Nezinto ezibiweyo esithi sizama utracer siziphindisele ebantwini bazo abanye babo. Even i-firearms, some of the firearms besizifumana apha but sizinikezele eMadeira Police Station because kulapho besiakhawunta khona. Naye umasipala iKSD ugqibe ekubeni amisele imithetho yakhe ze wasungula iphulo lokwakhiwa kwezakhiwo ezitshileyo ngokutsha kufakwe neemithara kwiindawo zokumisa izithuthi zikawonkewonke. Sikwiphulo lokubana silungise uMthatha njengobana ubusazi into okokubana besikhe sane-issue apho ufumaniseka into okokubana izakhiwo ezi-around uMthatha sizifumanisa into okokubana ziyatsha sibe singamazi unobangela into okokubana zitshiswa yintoni. So ke ngoku singumasipala sikwiphulo lento okokubana si-enforce ii-bylaws zee-unsightly buildings and also nee-fire buildings so that ii-buildings ezofumaniseka ubana zindala sikwazi ukufumana ii-owners zazo sizobanikeza umthetho bana 6 months into okokubana bakhomplaye nomthetho kamasipala. Eli phulo lizawudala namathuba engqesho. Kuzoba khona abantu abazoqashwa obviously njengoba sesiyibona ikwanto zonke plus neGrosvenor Hotel, in fact yakade iGrosvenor Hotel njengobana ivuselelwa kwasangoku khona abantu abaqashiweyo into yobana mabasebenze phaya. Ndiziva ndichulumancile mna sisiki ngoba ngoku uMthatha umasipala uyazama ukulungisa uMthatha, uveza amathuba engqesho eluntwini, amaphara azawuyeka ubamba inkunzi ngoku cause uMthatha uyalungiswa. Oosomashishini balithakazelela inyathelo likamasipala iKing Sabatha Dalindyebo lokubuyisela uMthatha kwindumasi njengeyona dolophu kumgangatho phezulu kwiphandle lalifudula liyiTranskei, batsho besithi oko akuzufunqula uqoqosho nje kuphela koko kuzawusiphula neengcambu izicithi zokuzimela izaphuli-mthetho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMthatha. Masiphasa amehlo kwimozulu siyiphathelwa nguThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke kuwe qwathikazi apho ezindabeni, mandikubulise nawe mbukeli apha ekhaya, ndikwamkele bethuna kweli lam kaloku iqonga lomozulu. Mna ke ndinguThabile Makhaphela, uMamthembu. Namhlanje nangomso nantsi bethuna imozulu. Sizayivula ke emzothini ngokujonga ngokubanzi kaloku umfanekiso wethu wokuqala ophawula ukutshisa kwelanga, ukubhula kwemimoya nazo kaloku ezo mvula zibikho kakhulu futhi phaya kwelaa phondo lonke nje phaya Ntshona Koloni ngasenxwemeni kwaFredendal bevuka phaya ekuseni kube bubanda nemimoya phaya iqhubeka ibhudle kakhulu futhi ngalo kaloku elaa shumi nje likhatshwa sisithathu kuyatshisa bangorhatya futhi naseBeaufort West kutshise mpela ngama-30 nje mbukeli abe nesithathu amaqondo wakho aphantsi naphezulu. Siwavula kaloku phaya futhi ephondweni lethu liseMpuma Koloni phaa kumantla weli phondo kooAlvani kwasekuseni phaya ngaye kaloku la 11 degrees belusonga usuku ngelanga ka-29. Bukelo wam ekhaya zeyeshe nje kaloku imozulu apha kumbindi eMzantsi Afrika ke elo phondo liphaa kaloku eFreyistata njengokwimpuma yeli phondo phaa koFrankfurt kwasekuseni phaa bavuka kamandi ngengqatsini yelanga ka-12 degrees beluqoshesa futhi usuku lwabo kamandi ngo-29 degrees. Ze benje nje bona phaa ephondweni kuseNtshona Koloni indawo ezigudle phaa unxweme njengaphaa kaloku senditshilo eFredendal kuyatshisa phaya futhi ngama-20 nje khatshwa seso sithandathu phole kamandi phaa kumazantsi futhi eWorcester ngo-12 degrees ekuseni. Nantso ke bethina kaloku imozulu futhi kuphaa kaloku eNorthern Cape indawo ethatha uphakama kwelaa phondo njengaphaya kaloku kooKurumani neziphaluka kwasekuseni phaya lelaa shumi nje likhatshwa sisibini kuyatshisa mpela ngorhatya ngama-28 nje mbukeli nesibhozo. Nantso bethina kaloku imozulu kuphaa kaloku futhi eNorth West kooToska neziphaluka yingqatsini kakhulu yelanga ngama-33 abe nesithathu phaya ekuseni phofu bevuswa nje ku-14 degrees ophole kamnandi. Kanti yona imozulu apho sikhoyo bethuna kuseGauteng, amantla weli phondo phaya eTshwane ngo-14 degrees. Kusatshisa phaya emini futhi ngomso xa bevala imini yabo ngawo loo 31 nje abe nanye. Ze benje nje bona phaa kumantla apha eMzantsi Afrika, elo phondo liphakale kubukeli eLimpopo koophalaburu ekuseni bevuka lelanga phaa futhi ka-20 degrees. Baluvale kamnandi kwakhona futhi olaa suku ngengqatsini yelanga ngama-30 nje abe nesithathu. Xa sisehla futhi bukele sijonga phaa lephondo lethu liphaya eMpumalanga njengaphaa kwa-Emele kumazantsi weli phondo ngo-12 degrees phaya ekuseni beyivala kamnandi futhi laa mini kuyatshisa phaya eStanderton ngama-20 njengobukeli azakhatshwe sisithoba. Xa siyivala siyisonga bethini imozulu kuphaya kaloku KwaZulu-Natal njengaphaa kumantla kweli phondo koPhongola futhi bevuka ekuseni ngo-20 degrees bayivala imini kamnandi futhi ngo-32 kusatshisa eNewcastle ngama-31. Itsho ke bethuna imeko apha kwam mna ndikhathakayaka xesha limyawule. Kanti bukela ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163. Kamnandi wethu.